Is it big? Start. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja deki añí onorar bái Thungking Ziaul Goffar, ere añára ehón court-ottú neeli aiccí 1 gónta anikor. Toi aijja specially aiccí de yián to ekkán beci bála hóbor, onora deikká de óibo. Aijja deki Rohingyalla yián ekkán tammáiwi ni, tammáiwi ni age yó ekkán añára hoilam, zeéñtte niki ere court-or mazé case yián uiththé. Toi aijja deki yián kiyólla historic day hoódde, etodin fán añára justice-ore tóngso goijjí, maiggi, demand goijjí, montor, honodin añára deki no fai. Beci duar ókkol baijjaiyí, bout din añára ki, bout zaga ókkolor mazé sai sai montor aijja International Court of Justice Kabba Taiya Yongot muúntu deki aijja añáralla ekkán faisala óiye de ki buli hoilé, zendán Gambiyaye case goijjé, yiánore decision diyé, sairgán decision, Jafi Ammein buli hoó, provisional measures buli hoó, inore Bormattú mani za foribó. Foilla, first thing óiye de ki, Rohingyare ze zulum gorér, inore tiya gora foribó. Yián beci important. Secondly, Rohingya ókkolore ze zulum goijjé, ere deki beci sakki ókkol asé, atte athá uthá ókkol asé, inore deki Bormar government-ore no háñsaibálla. Arekkán 3 lombor óiye de, Rohingya ókkolore ze security force ókkol, military ókkole zulum gorát asé, inore ar oinno armed group asé, inor zulumottú tiya goraibálla. Last ekkán óiye de ki Bormattú 6 macor bútore, 4 macor bútore report tula foribó, Bormaye inore keén gorér, keén genocide tiya goraiyéne tarár report, Rohingyar hálotor uore, situation-or uore report taráttu tula foribó 4 mac bade. Ar matta case yián no fura fán, 6 mace matta taráttu deki situation-or uore report-o diya foribó. Toi yián Bormattú mani za foribó, incállah. Borma no manile aró pressure óibo, Borma deki pressure ibare feel, pressure ibare face gori no faribó. Kiyólla Bormaye case yiánore cúruttu lota aiyóre le cúndor gori case yiánor mazé aiyóre ere Aung San Suu Kyi accíl, íba aiyóre foilla hotá hoi giyói. Toi Bormaye bout dhikka ehón, bout laine deki report ókkol niyalar, ICU hoiyóre, Independent Commission of Inquiry hoór, ar ondilla government-or commission ókkole diya. In hakikot hono kessú deki sóiyi no, hono kessú deki, ki hoó, government-or bútoror manúic ódunor banauti, zeto bosór gorí aiccí, yá yó gorédde. Toi inor uore onoráttu, añáráttu hono kessú giya gorár uore duniyaye sinne, duniyaye zane. Fact finding report zennán goijjé, yián añárálla ekkán dhoóñr report, ar ze yiánottú beca beci aiccé Allah ókkol, beca beci yiánor mazé ze fact finding report-or mazé asé, inore beggúnore loiyé judge ókkole. Ar ekkán beci kúcir hóbor de, judge ine háñtor uwa judge uggúaye foijjonto objection no de. Beggúnottú deki yiánor mazé bút diyé, beggúne bút diyé. Toi añárálla ekkán dhoóñr support, añárálla ekkán insáf faibálla, añára beci hoitam insáfolla, beci guz háintam, insáf hámaká faa foribó, aijja añára insáf faiyum de, insáf aijja eddók foijjonto faiyí fán, añáttu feeling lager. Onora hámaká muúntu aró añárar case yián Bormar government-ore pressure aró dibálla, in Bormar government-ore lai no goríbálla, onora dua goró. Allah uggúa asé, añára Allattú dua magile incállah faiyum. Átalla, añárar hók añára faiyum, incállah, deri nái, añára mumikká zaiyum. Añárar koumore hók faile yó arekkán important de, añárar koumore social development, añárar koumore añárattú uggúa banaibar beci important. Añárattú fonná fori no faredde beca beci hon gura fuain ókkol asé, kemor mazé, Arkanor decor bútore, hámaká añárattú important de, añárar koumore keéngorí añára fonná forai faijjum, añárar koumore keéngorí Bangladecor government-e oinno duniyar mazé añárare deki uggúa fosón goré fán. Añárattú koumor social development inore yó bodola foribó, yián ekkán añárattú fúañti fúañti incállah banai za foribó. Toi incállah añára zodi ín gorí dói tákile añárar koumolla yó, edda hoto añárare duniyaye yó support goré dói tákile, añárar koumore honodin háñsai no faribó. Añárar koum, incállah, Rohingya, ijjotiya koum. Añárar uggúa history asé, añárattú civilization asé, añárattú media asé, añárattú zaga asé, añárar hók añára faiyum, incállah. Añára yó oinno court-or case bade yó añárar koumore añára banaibálla añárattú hámaká deki kucíc gora foribó. Añárar koumore añárattú lead gorí fare de dilla muúntu aró beca beci young generation ókkol aá foribó, incállah. Toi añára mumikká zai faijjum, onora kemot asé tará beggúnore ar matta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar oinno decot asé zinore assalamu alaikum, onora dua goró, incállah añára justice faiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Stop. Stop it. Off.